Коронавирунан ыалдьыт Таатта улууһугар кулун тутар ыйга намтаабыта бэлиэтэнэ ол эрэн анал рейдэлэр быһыыны туруору былаан быһыытынан барар. Бүгүҥҥү туругунан улууска икки киһи балыыһаҕа биир дьиэтигэр олорон биир куоракка эмтэнэллэр. Хааччахтыыр миэрэлэр киириэхтэриттэн улууска ыарыыны сэрэтэргэ, бопсорго араас дьаһаллар ылыллан тураллар. Олортон биирдэстэрэ дьон-сэргэ элбэхтик тоҕуоруһар сирдэригэр, тэрилтэлэргэ дьаҥ тарҕамматын туһугар туох-хайдах тэринэн үлэни ыыталларын көрөр, хонтуруоллуур рейдэлэр буолаллар. Уопсайа биһиэхэ Таатта улууһугар 165 рейдэ буолан ааста. 203 объект атыы-эргиэн уонна тэрилтэ көрүллэн рейдэлэр ыытылыннылар. Уопсайа рейдэ түмүгүнэн үс административнай протокол туолла. 3.8 диэн статьянан уонна оттон суукка көрүлүннүлэр. Аҕам саастаахтар, студеннар ким үлэлии тахсаары, ким үөрэнэ бараары прививкаларга дьулуһаллар. Намнааҕы педколледж студентката Нюргиана Готовцева үөрэх дьыла саҕаланыаҕыттан курсун оҕолорун көрсө илик. Бүгүн быһыы иккис түһүмэҕин ылан үөрэнэ барарга ох курдук бэлэммин диир. Прививката общежитиятан кирбиппит. Прививкатын обязательно ахтаахпын, эбэм харыстаары, ону бэм чугас доҕотторбун иин. Спорт ветерана Николай Николаевич сэтинньи ыйтан сааһынан хааччахтанан үлэлээбэккэ олорор. Прививка ыллаххына кэм харысхаллаах курдук сананаҕын диир. Коронавируһу утары антителы үөскүөтэ ыллаады. Уонна онно-манна күрэхтэһиигэ мероприятиеларга сылдьарбар, үлэбэр тахсарбар эҥин наада буолла. Ол иһин ыллым. Биһиэхэ гам ковид вак кэлбитэ. Бастакы быһыыны 909 киһи ылла, иккис тугу 510 киһи. Уонна хассын уже 5 киһи кэлиэхтээх, в итоге ол барыта бүтэн халыктаах бу күннэргэ иккистерин ылан. Туох да жалобата үҥсүү суох, спокойно барыллылар, кырдьаҕастар тоҕуһун хаастаахтар уонча киһи ылла. Ыарыы кэнники кэмҥэ арыый намыраабыта бэлиэтэнэр. Ол эрэн сэрэҕи сүтэрэр табыллыбат. Хас биирдиибит доруобуйата бэйэбит илиибитигэр. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.